أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Верхам волча Даьла духьа вай бусалба йиша Лайла, Даьлагара еха нийят долаш хӀанз вай баьча 70 000 зикар бийхамел, шахӀадат доахадарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дар дехарах, Пайхамара салават дехкарах, Къуръан аяташ дешарах, дӀахо яьча Ӏамалах Дала вайшта бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара хилда вай. Укхаза ваха Дала къонахчашта вай, цар вай устазашта хилда вай. Даьла Элчанна ший устаз кара вола укх дунен чура Ӏохайна дӀаводаш вай бусалба йиша Лайлайна хилда вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийшар матта бахка, матта бахка кхоачаш баь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, бицза мукъ баь, Дала цунга дӀакхоачаш ба. Дала Ӏазабах йола Ӏазабах хьалхаваьккха. Дала даржагахьа йола, мулкагахьа йола, даржехьа, мулкехьа цӀа лакхваьккха. Дала ший къахетам Элчанера шафаӀат, овлияий гӀо-оаз, беркат цунга, вайга, вай байначарга, пайхамара умматага кхоачаш болба. Дала йода моттиг даькъала йойла. Е мукъа баьча сага, кхоана къематдийнахьа аз хьакхеллача са лаьшта цхьа лай хьалха ваккхар сога дийха. Аз кхеллача са лаьа бала хинна къонах, тахан хьа бала дӀаайбе ба аз аьнна, Дала аргдолаш болх ба ер. Цхьаболча наьха маьждигашка кхайкаду нах. Мукъа баь, ламаз даь, мишта хӀама даь, даьлча бе мегаргдий яхаш, укх сона гӀалгӀаш хилар. Из цкъа ла илахӀа иллаллахӀ ала. Саго ше цкъа, один раз, цу велча цо беш бола пайда, иззал чӀоагӀа ба шийна. 4000 доккхача къинна Дала гешт ду цунна. Цкъа ла илахӀа иллаллахӀ. Вай къамаьл чӀоагӀа ду хой шоана. Круглые сутки къа деш да вай. ХӀана аьлча телевизор Ӏохьал. Укх ламазе хьавенаш саг ва, из ла илахӀа иллаллахӀ алар дикагӀа, Къуръан дешар мел, Даьла хьоахавар мел шаккхе хулаш да из. Иззал из дика долаш дола ла илахӀа иллаллахӀ вай аьлча, цу венначоа иззал пайда беш да из. Из Къадири дац, из Накъшбанди дац, из Шазили дац. Укх дунен чу ара мел даьннача доккхача тӀарикъата даьша, Даьлера шоашта хиннача хамаца, из 70 эзар ла илахӀа иллаллахӀ аьнна цу венначун маьл дӀабахача, из Дала Ӏазабах хьалхалуш хилар, Дала шоашта хоам баьчул тӀехьагӀа. Арадаьккха хьадоагӀа дукха эзараш, дукха замай бӀайгӀай. Тахан мух ца беш саг дӀаволл. Иззал возможность йолашехь, Ӏодил ус долашехь, Ӏодилга хинна даа долашехь, мала долашехь, мух ца беш дӀаволл тахан саг дӀаволл. Иззал цун хулаш волча диках боху цар. Мух ца беш дӀавелла саг, ший нанас еш наьна, ший вешийна духьал веза шоц. Мух бе дӀабехкача наха дика хьал да. Мух бе сона, мух бе сона яхаш. Дахаш баьрза нах мух баьб цо. ТӀаккха бахачу. Кхы венначул тӀехьагӀа ший воӀа духьал вена да ва, мух бе ала сона, мух бе сона. Нахага ла а дийхе, из ла илахӀа иллаллахӀ аьнна цкъа дӀаоалаш долча дешах вай юхакхетаргдола хӀама, оаш тӀа ма лацалаш. Тахан вай мух бар бахьан. Иштта вай хӀара пӀаьраска дийнахьа саг веннача метте вай мух бича, вайна хьахулаш дола беркат иззал да, веннар хьалхавалар беркат иззал чӀоагӀа да, тӀаккха Дала вай деррига хьакхоллар. Вай деррига Дала вай хьакхоллар бахьан фуд аьлча, шийна Ӏибадат де кхеллад аз шо, йоах Дала, вай жинаш, адамаш. Далла Ӏибадат деш болча нахах лоархӀаргда вай. ГӀо, аьнна, 2000 саг чуводаш маьждиг, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш, АллахӀ воацар Даьла вац яхаш, Даьла къахетамаш да вай. Иштта, шоллагӀа, дӀа ца аьлча Дала, наха из дакъа ламаз да. Тахан сихал арадаьнна дац из дакъа ламаз. Парз да из. Парз кифаят оал. Из парз кифаят да из, цхьа бер дакъа ламаз ца деш лаьттах дӀаделча, еррига юрт Далла Ӏаьса ва. Цхьан саго даь цунна дакъа ламаз дича, еррига юрт цу парз кифаятах хьалхайоал. Иштта да из дакъа ламаз. ТӀаккха из дакъа ламаз деча хана вай мехкашка кхычахьа даьржад. فاتحة.